Bayapsong, tini okothoma kaisa belaino srungmung gonang wngnai. Hamjakmao kotor kotor jwngjal tei kebengmung achaio. Phia okothomao saiman rwjago hamjakma kubuisi tongmani nango. Okothoma gwnang bwrwi bai bigra chlani kaisa testimony no sajago. Raima wngkha belai kheno bwrwi naithok. Bo gwnang nukhugo achaio. Bo Agartala ni kaisa university o poriwi tongo. Bono kwbangma chwlarok no hamjaklaio tei propose rok khlailaio. Haipano raima khoroksa chwlano phano hamjakna gosia. Tamni hinkhe raima bwkha kaham chwlano rutugo. Salcha raima bini mareni kaile pandao thango. Afuru bo khoroksa chwlano nugo. O chwla belai no simple tei normal khe tongo. O chwla kok samarok belai no kwchang kwchang. O jorao o chwla kaile panda phainai rokno maimui bogwi chariwi tongo. Bini mung wngkha Ojit. Raima tei bini bayapsong mai chalaifuru Ojit borok no naikolwi kaham khe maimui bogwi chario. Raima Ojit no nukphurni simi no bono khapurwi thango. Tamni hinkhe Ojit no bo borok kaham hwnwi uansugo. Haikhe no salni saltam laikha. Salcha raima Ojit ni photo Facebook o nugo. Bo Ojit no nugui sinio tei bono text khlai rwo hello dara hinui. Phiaba Ojit biji ni bagwi dakti reply rwui manliya. Haikhe raima bini SMS rok no delete khlai rwo. Ulo Ojit bini delete SMS no nugui singo. Tamo kok no sawi nung SMS delete khlaikha. Raima sawo angno no mareni kaile pandao nugo hunkeba text khlai naikhata. Nung chungno maimui bogwi charimani sida sinika ano. Ojit bini photo naikha tei sinika. Bo saka. Ang bo sinika no. Afurni simi raima bono dara hinui rok text khlaina chengo. Tei Ojit bo bai text rok khlaio. Haikhe no hati barsa laikha. Salcha raima Ojit no sungo. Dara bazai khe boroni sa. Ojit hai hinui sawo. Tabuksak jora kwrwikho. Ang khoroksa bwrwi no propose khlaikha. Tei bo ano accept khlaikha. Phia salni ni ulo bo teisa saphiro. Angno no hamjak manliya. Aboni bagwi tabuk je ano hamjaknai. Angbo bono se hamjaknai. Bini okok no khwnawi raima sawo. Angbo nung haino dara. Je ano tabuk hamjaknai bono no angbo hamjaknai. Ojit bono sungo. Nini hamjakma chwla kwrwi diba. Eba crush rok kwrwi da. Raima kiphilwi sawo. Crush khoroksa tongo. Ojit chungo bini mung tamo bai thang. Raima doi sana naya wngwi tongo. Ulo Ojit chungmang tongma bai hai hinui sawo. Bini mung e bai thango. Bini okok no khwnawi Ojit interest wngjago tei sungpiro. Nini crush boroni sabo. Raima hai hinui sawo. Ani mareni kamini khoroksa chwla. Bo belai no kok kwchang kwchang sawo. Bo ani mareni kaile panda phuru chungno kaham khe maimui bogwi chario. Bini kok no khwnawi Ojit mwnwijak emoji riwi sawo. Abo tei keboya angsi wngkhana. Raima srai srai gosio. Nung no hinui. Afurni simi no borok hamjaklaio. Salcha Ojit raima no sawo. Kulung. Angle kwrwi borok nini family ni borok rok ano accept da khlaino. Ani baba bo kwrwi. Ang tei ani ama baise jeng tonglaijao. Raima hai hinui sawo. Atei ta sadi sakla. Hamjakmao kwrwi gwnang nangya. Ani ama songno no accept khlaiya phano. Angle nini logi no tongnai thuyasak. Chini hamjakma se kwrak tongmani nango. Abo haikhe no borok kaham khe hamjaklai tongo. Borok aswk khe bujilai tongo. Borok ni hamjakma aswk khe no kubui. Haikhe no 5 years borok hamjaklaikha. Afuru khe kaijaknani kok janija nukhungo salaina kok wnglaikha. Phiaba chwla ni buma gosi phano bwrwi ni buma ufha gosiwi manliya. Raima bini ama babu no belai khe no saka. Hamjakmao se tongthok tongo rang puisa baya. Phia bini buma bono sawo. Bono no nini nangma manui siriwi manglak. Nono bahai khe pusinai hamjakma tongphano nung aro khangchakma se manglak. Ula buma ufani kok no khwnaya phuru khe hai haima hinanu. Raima belai no dukho wngkha. Bo Ojit no saka. Sakla. Ani ama babu nung bai kainani kisapano gosia. Haipano nung poito khlaidi angno no yakariya. Nung bai ang kwnui khe phano samung khlai chalainai. Phiaba angno no aswk khe no hamjago. Angle ani ama babu no ani kok se phwnangwi manliya. Nung waisa phai ani ama babu bai kisa kok salai naiphaidi. Haikhe Ojit bini hamjakma bwrwi ni kok no khwnawi tei bo dukho wngkha. Tei bo bini bwkra bwkra jwkbai malaina thangkha. Bo borok no malai saka. Ang raima no thuyasak no tongthok toninani chaitoknai. Ang kosto khaiwi samung khlai phano bini nangma rok no rwnai. Phiaba ang raima no nango. Ang bono belai no hamjago. Hamjakmao se tongthok tei khusini tuimuk tongo. Phiaba Ojit ni okok no khwnawi raima ni buma ufha saka. Aswk kok sawi ani sajak no tabelok sidi.
hamjakma hinai kwbangma borokno birman man tongbaimani jongbo nugui tongo. Ani sajokno yakare rijadi. Phiya Ojit kisapano yakarna soya. Aboni bagui raimani buma phabono belai kheno jolijagui kutuklaikha. Tei bigra bwsa hinai lachi mung rwlaikha. Ulo raimani bwtakhe jolijagui Ojitno phanke buwui dukhuman rwui rohorkha. Aphurni simi raima mairok chaliya kapmang tongkha. Raima keram ungui thangkha. Bo mobile rok segui najakha. Aboni bagui Ojit bai kok rok sawi manliya. Salja Ojit buini yaktui raimano kokton sui rohorkha. Aro hai hinai suijak. Ang belai nono koborkhe hamjakha kulung. Phiya ang kahamkeno saimano ang nono manglak. Nono pogui bo manliya. Phiya bognani bo nang tongkha. Aboni bagui ang phatar hawa samung khlaina thangnaikha. Ang bisik neisikni ulo nogo kipilnai. Nung ang kipilya sanino kaijagui paisidi. Ang ti salni keno phatar hawa thangsinai. Raima okokton no manui porimani logi no muktui yorkhlai phaikha. Bo okok rokno khnawi bwkha tongui manliya. Logi no nokni nongkhorui Ojit bai malainani khaichikha. Bo lama kolokma no khaichikha. Bo lengsukha. Ulo Ojitni nogo thangui bono cherapsa kwbagui kapkha. Ojit mlang chawi singkha. Tamong kha kulung. Phiya raima kok thaisepano sawi manliya. Asiki slakma chawi kapkha. Ulo bo kapte tuisakha. Sakla nungano yakari boro thangnanai. Ano bo nini logio tuidi. Dinini simi ang nini logio mangno tongsinai. Ano nung bai haksal tatoni jadi. Apro Ojit bono saka. Engkha ta kapsidi kulung. Angnono tei ani ganani kibiya. Thia sakse nung ang bai tongnai. Nung ani sakni sampli engnai. Abni ulo raimani buma phasong bono rotugui Ojitni nogo phaikha. Tei bwsajokno nugui nogo talangnani naikha. Phiya bwsajok kisapano thangnani gosiya. Apro belai kheno walai kotor wnglaikha. Ulo raimano jolijagui buma pha nogo kipilui thangkha yakarui. Aphorni simi raima bai Ojit kwchang kheno nukhung khawi tonglaikha. Raima belai no borok kaham. Bo bwkrajokno kaham kheno tui thero. Tei bo khoroksa gwnangni sajok wngphano selerui tongya samung rokno khlaio. Bwsai Ojit bono samung rok khlairiya maya khlai tonina nayo. Phiya raima bwsaino saw. Ani bwsai be baksa angbo samung khlainai. Ang bahai ke ani bwsaino simi khairok susukke samung khlairui kosto no nai tongui mannai. Ang bo haino achugui tongya je manchak je samung no khlailainai. Aboni ulo salja borokni kapal kaham wngkha. Borok bihik bwsaino chakiri manlaikha. Aphro borokni bial wngliya. Aboni ulo borokni cherai bo achaikha. Haikeno borok teibo maya wnglayi kaham ki hamjaklai tongkha. The Cockbroke Disclosure YouTube channel no tini ang norokni takhok eba kiching Andrew Deborma. Aw hamjakmao kwrui gwnang nangya. Tamoki hamjakmao kwnui kha baksasi wngnani nango. Kwnui kha thancha wngui tumungno buchilaimung poito maya tei kubui hamjakma tongkhe o hamjakma salja success wngnai. Aboni bagui no bahai hamjakna nang abono wansugui hamjakmungno kwrak naraknani nango. Tumungno kwnui hamjakma kwrak tongkhankhe o hamjakmo jesuk jwngjal kotor phaibo kebo mecheni manya. Hake bayapsong kha khlai norok kothongano khnawi kwbangma no srwngmung mankhana hinai. Hake norokni wansukma norokni chajakma tamo abo comment khlai sadi norok asungno chajagui tongkhankhe bo share khlainani tapokdi kwbangko khlai share khlaidi. Tai ani channel o tumungno kwtal phai tongo kebo subscribe khlainadi bwskango mo haino kothoma video rokno mannai. Norok jotono kaham kwrwngno tongdi hambai.